Rhif yr emyn 228. Dad dy gariad yn glir ddisgleiria, trech na tywyllwch yn glir ddisgleiria. Iesu goleuni'r byd, cofion innau, tir gwir anwyddhau yn candwynau, Grys crewyn cri goleuni. Rhif yr emyn 228. Ddaw darlleniad bore yma o rai o'r efengylau tair dameg. Nid y rai mwyaf adnabyddus efallai, ond dyma ni. Cyflwynodd Iesu ddameg iddynt, y mae teyrnas nefoedd yn debyg i ddyn, a haiodd had da yn ei faes. Ond pan oedd pawb yn cysgu, daeth ei elyn a hau efrau ymysg y ryd a mynd ymaith. Pan eginodd y cnwd a dwyn ffrwyth, yna ymddangosodd yr efrau hefyd.
Daeth gweision gŵr y tŷ a dweud wrtho, Syr, onid ha da a hyaist yn dy faes? O ble felly y daeth efrau iddo? Tebodd yntau, geli na wnaeth hyn. Meddai'r gweision wrtho, a wyt am i ni fynd allan a chasglu'r efrau? Na, meddai ef, wrth gasglu'r efrau, fe allwch ddiwreiddio ryd gyda hwy. Gadewch i'r ddau dyfu gyda'i gilydd hyd y cynheuaf, ac yn amser y cynheuaf, dywedaf wrth y medelwyr, casglwch yr efrau yn gyntaf, a rwymwch hwy'n sapynau i'w llosgi, ond crynhowch yr yd i'm hysgubor. Meddai eto, pa fodd y cyffelybwn deyrnas ddiw, neu ar ba ddameg y cyflwynwn hi? Y mae'n debyg i hedyn mwstad, pan hyir ef ar y ddeiar, hwn yw'r lleiaf o'r holl hadau sydd ar y ddeiar. Ond wedi ei hau, y mae'n tyfu, ac yn mynd yn fwy na'r holl lysiau, ac yn dwyn canghennau mor fawr, nes bod adar yr awyr yn gallu nythu dan ei gysgod. Ar un ola, dameg y dyn cyfoethog a Lazarus, y dyn tlawd. Yr oedd dyn cyfoethog oedd yn arfer gwisgo porffor a lluain main ac yn gwledda'n wych bob dydd. Wrth ei ddrws gorweddai dyn tlawd o'r enw Lazarus, yn llawn cornwydydd ac yn dyheu am wneud pryd o'r hyn a syrthiau oddi ar fwrdd y dyn cyfoethog. Ac yn wir, byddai'r cŵn yn dod i lyfu ei gornwydydd. Bu farw'r dyn tlawd, a dygwyd ef ymaith gan yr angylion i wledda wrth ochr Abraham. Bu farw'r dyn cyfoethog yntau, a chladdwyd ef. Yn rhigfan y meirw, ac yntau mewn poen arteithiol, cododd ei lygaid, a gwelodd Abraham o bell a Lazarus wrth ei ochr. A galwodd, Abraham, fy nhad, trigar ha wrthyf. Anfon Lazarus i wlychu blaen ei fus mewn dŵr ac i oeri fy nhafod, oherwydd yr wyf mewn ungoedd yn y tân hwn. Ym mhlentyn, meddai Abraham, cofiai ti dderbyn dy wynfyd yn ystod y fywyd, a Lazarus yr un modd ei adfyd. Yn awr y mae ef yma yn cael ei ddiddanu, a thithau yn dioddef mewn ungoedd. Heblaw hyn oll, ryngom ni a chwi y mae agendo'r llydan wedi ei osod, rag i neb a ddymunau hynny groesi oddi yma ato chwi, neu gyrradd oddi yna atom ni. Atebodd ef, os felly fy nhad, rwy'n erfyn arnat ei anfon ef i di fy nhad, at y 5 brawd sydd gennyf, i dystiolaethu wrthynt am y cyfan, rhag iddynt hwythau ddod i'w harteithio yn y lle hwn. Ond dywedodd Abraham, y mae Moses a'r proffwydi ganddynt, dylent wrando arnynt hwy. Nag e Abraham, fy nhad, atebodd ef, ond os a rywun atynt oddi wrth y meirw, fe edi farhant. Ond meddai ef wrtho, os nad ydym yn gwrando ar Moses a'r proffwydi, yna ni chant ei hargyhoeddi hyd yn oed os atgyfoda rywun o blith y meirw. A bendith Duw fod y darllen a'r gwrando o'i air sanctaidd.
fi'n gweld bod cyfloniad yr adnodau ddim gyda ni bore yma os rhywun ar adnod. Da iawn, dewch chi. Elen. Reit, mas yn eich fyny. Siaradwch. Mas yn eich. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio a mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Diolch. Gai ofyn i chi yn gynta, blant, sut byddwch chi'n croesi'r hewl? Yn ofalus yw un ateb, ond fi'n siŵr bod chi yn. Fel ych chi'n croesi'r hewl? Os rhywbeth sy'n eich helpu chi, maen nhw'n mas yn eich help. Edrych i'r de a'r chwith, chwith ie. Os unrhyw beth ar yr hewl i'ch helpu chi, neu chi'n just croesi unrhyw le chi moyn. Os rhyw fan arbennig. Winston, gwedwch chi. Mae mannau croesi arbennig i gael. Zebra crossing yn un ohonyn nhw. Chi wedi gweld nhw, a stripes du a gwyn dros yr hewl. Mae rai eraill i gael hefyd. Blaw zebra crossing. Mae rai a goliadau, nag oes e? A chi'n gallu gwasgu botwm i stopo'r traffig. A chi gael croesi yn saff. Ond mae yna fannau eraill hefyd. Mae rhain dim ond ar yr hewl fawr. Os rhywbeth yn agos i'ch tŷ chi, yn arbennig os chi'n byw ar ryw stryd bant o ddi ar yr hewl fawr. Rhywun wedi sylwi unrhyw beth. Neu'r oedolion hefyd. Mae mannau croesi. Ie? Ni'n meddwl bod fi'n clywed rhywun. Fi'n gofyn cwestiynau i galed o dwy bore yma. Ie? Mae sybwau i gael mewn rai mannau os. Ond, ponti fi e, chi wedi sylwi mewn sawl man, mae'r palmant yn mynd lawr. A mae lwmps bach fyna, nag oes e, ar beth sy'n ar ôl o'r palmant, beth yw pwrpas reina sgwni? A fi nôl at reina, rhaid chi sylwi nhw yn y dyfodol. Right? I'r dall, ie, ie. Byddai'n dod nôl at hwnna. Mae eisiau 3 volunteer arno i. Right, 3 volunteer. Dwi'n mwyn i sefyll fan hyn. Sym rhaid chi wneud dim ond sefyll fan hyn. Chi'n siai. Dwi'n sefyll fan hyn. Eich mam yn sefyll da chi. Na, mae'n dod. Reit, sefwch ar y stepyn cynta fanna nawr. Sefwch chi fanna hefyd. Rai o'r geiriau sy'n boblogaidd y dyddiau hyn yw amrywiaeth, diversity. Ond newn ni ddim ar hyd diversity achos mae lot o broblemau yn dod fanna heddiw. Cydraddoldeb, equality, cyfiawnder, justice, chwarae teg i bawb. Ych chi'n hapus fanna? Heblaw bod chi'n nerfus a ddim yn lygo sefyll o
I chi'n cael chwarae teg fanna? Chi yn? Odych. Ond fi di anghofio rhywbeth. Fel fanna. Anghofio sy'n dweud, oedd wal fan hyn. I chi'n cael chwarae teg nawr. I chi'n hapus fanna? A Christoph, bod neb yn gallu gweld chi. Ond, a chi'n gallu gweld pawb o'r blaen, a nawr, dim ond Manon sy'n gallu gweld. Beth gallwn ni wneud i helpu? Ydych chi beth? Dewch chi lan i'n stepyn fan hyn. Chi'n gallu gweld nawr? Un stepyn arall. A Manon, dewch chi lan i'n stepyn. Na fe, chi gyd yn gallu gweld. Chi cael help. Right? Mae'n ddigon teg bod chi ar stepyn yn uwch, mae pawb yn gallu gweld. Ond beth byddai'n well na hyn i gyd, yw bod ni'n cael gwared ar y rwystrau sy'n stopo bobl. Fel fod pawb yn gallu gweld yn iawn, sy'n ni'n cael gwared ar y wal. Ac ar y palmant i helpu bobl dall, bobl anabl. Mae'r palmant yn mynd lawr, mae'r cerrig bach na neu ta beth un nhw fanna yn dweud, mae'r lle i groesi. Mae'r un peth yr ochr arall, cael gwared y rhwystrau. Ac wrth gwrs byddwn ni'n dysgu am Iesu, a byddaeth Iesu i gael gwared ar y rhwystrau, fel bod pawb yn cael tegwch cyfiawnder. Diolch yn fawr. Dewch i ni gannu ymhellach yr emyn rhif 709, 709, arglwydd disg i mi weddio, priod waith pob diwiol yw, ac yn y blaen 709.
A gawn ni gynorthwyo'n gilydd yn awr I weddio. Arglwydd, gwna'r munudau hyn yn amser o ddisgwyl wrthyt, ac o ymdawelu yn dy gariad. Tro'r disgwyl yn dawelwch, tro'r tawelwch yn dangnefedd, y tangnefedd yn gymundeb, a'r cymundeb yn adnewyddiad i'n heneidiau. Yno ti, arglwydd, yr ymdawelwn. Ac yn sŵn a dwndwr ein bywyd bob dydd, yr wyt ti, arglwydd, yn gwrando ar ein meddyliau dirgel a chri ddistaw ein calonnau. A deiwn o'th flaen yn awr gan wybod y fod yn ein gwrando. Tu ôl i'n siarad a'n llifeiriant geiriau, yr wyt ti'n clywed ein dyheadau dofn di-eiriau. Tu ôl I wres ein llyd a'n dicter, yr wyt ti'n ymglywed a'n poen mewnol. Tu ôl i'n hunan hyder, yr wyt ti'n adnabod ein swildod a'n hansicrwydd. Ond cyflwynwn y pethau hyn I gyd, I'th faddeiant ac i'th arweiniad di. Gan ddiolch nad wyt yn fyddar I eiriau'n gweddiau, nac yn ddi hyd o'n gwir anghenion. Arglwydd, disg ninnau I wrando arna ti hefyd. A mae gen I ti air i'n calonogi, i'n dysgu, ac I oleio'r llwybr o'n blaen. Yn dy fab Iesu daethos atom I lefaru gair y bywyd. Rhoi ni glistiau I wrando newyddeb ei eiriau ef. Geiriau o faddeiant, geiriau sy'n adfer ein hirddas a'n codi ar ein traed. Geiriau o gariad sy'n gorchfygu pob atgasedd ac ofn, ac yn ein dysgu I garu'n gilydd. Geiriau o gymod sy'n cyfeirio'n traed yn ôl ata ti, ac yn ein galw I dystio yn y byd I efengil y cymod. Agor ein clistiau y bore hwn o'r newydd I wrando. Agor ein meddyliau I ddeall, ac agor ein calonnau I ymateb. Ac yn ôl ein harfer, yr ydym yn gweddio dros y rai a garau ran yn ein gweddiau. Cofiwn am yr hen a'r methedig, y claf a'r clwyfus, yr unig a'r trist. Sibrwd air yn ei clust o dad, fel y byddant yn gwybod ein bod yn meddwl amdanynt ac yn gweddio drostynt. A gweddiwn am ein byd o dad. Byd cythryblus, byd anodd,
Byd lle mae cymaint o bobl yn dioddef y dydd hwn. Yn dioddef oherwydd gweithredoedd dyn yn erbyn cydddyn. Gweithredoedd dyn sy'n amharchu'r byd. Gweithredoedd dyn sy'n creu drwg yn fwy aml nag y mae'n creu da. Gweddiwn dros ein byd. Gweddiwn dros arweinwyr y gwledydd a phawb sy'n gallu gwneud gwahaniaeth yn eu cornel bach nhw neu mewn maes eang iawn. Gweddiwn wrth i ni baratoi ar gyfer dyfodiad tywysog tangnefedd. Gweddiwn y gallwn weld diwedd ar y fela, diwedd ar gasineb, ac yna y gawn dangnefedd, dy dangnefedd di o dad. Gwrando ein gweddiau, a maddau pob diffyg a bai a welid i yno, wrth i ni ofyn hyn oll yn enw ac yn haeddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Rhif ein hemyn nesaf yw 805, 805. Roi mi nerth i wneud fy rhan, i gario baich fy mrawd, i weini'n dirion ar y gwan, a chynorthwyo'r tlawd, ac yn y blaen, 805.
Yn ôl rai pobl, mae rifau a ffigurau yn holl bwysig. Gan na allwn ni feddwl yn iawn mewn llawer cyfeiriad heb feddwl am rifau ac arwyddocâd rifau a ffigurau. Yn bersonol, pan fyddai'n teithio yn y car gyda fy wyrion, byddwn yn edrych ar rifau'r bysiau wrth iddyn nhw fynd heibio, ac yn aros am un rif yn benodol, yn arbennig gyda'r wyr lleiaf. A rif yw 122. Sgwn ni os ych chi'n gwybod i ble mae'r bws 122 yn mynd. Mae'r plant yn gwybod, pan ni'n gweld bws fel yna, maen nhw gyd yn gweiddi, ton y pandi. Ton y pandi. Gan mai dyna yw'r bwsi Don y Pandi ac oddi yno hefyd. A mae'n siŵr bod stori debyg gan nifer ohonoch chi. Ond troi at y damhegion y byddwn ni y bore yma. Heb anghofio rif, byddwn ni'n dod nôl at rifau. Nifer y gwestiynau gen i fel yr athro oeddwn gynt, ym le yn y Testament Newydd y down o hyd i'r damhegion. Sawl dameg sydd yn y Testament Newydd? Pa efengil sydd heb gynnwys yr un ddameg? Croeso i chi ateb os ych chi'n disgwyl. Gweld rhywun yn gweud Ioan. Sdim dameg yn efengil Ioan. Faint o ddamhegion yn ôl rai, mae rhyw 30 o ddamhegion yn yr efengil eraill. Mae eraill yn ystyried bod dros 50 o ddamhegion yno. Yn efengil Luc, y ceir y nifer fwyaf o ddamhegion, 24 ohonyn nhw, ac mae 18 o'r rheini yn unigryw i Luc. Yn efengil Mathew, ceir 23 o ddamhegion, ac 11 o'r rheini yn unigryw i Mathew. Ac yn efengil Marc, ceir 8 dameg, ac mae 2 yn unig ohonyn nhw yn efengil Marc yn unig. Pa un yw'ch hoff ddameg? Pa ddameg yw'r un fwyaf poblogaidd? Allwch chi enwi pethau fel dameg yr haiwr, dameg y talentau, dameg y mab y fradlon, dameg y samariad trigarog, a dameg yr hedyn mwstad. Rhain gyda rhai mwyaf poblogaidd. Sa chi'n wybod nhw'r top 10 falle ta'r samariad trigarog, bydde yn dod yn gyntaf fel y mwyaf pwysig a'r mwyaf poblogaidd. Ystyrir gan rai, mae'r 2 dameg fwyaf pwysig yw damhegion y pethau coll, dameg y ddafad golledig, y darn arian colledig a'r mab colledig, sy'n amlwg yn ymwneud â'r un thema. Ond y ddameg fwyaf anodd o bosib yw dameg y gweithwyr yn y wynllan. Yr un lle mae'r gwas yn edifarhau ar yr 11:10 ac yn cael yr un tal a'r gweision eraill sydd wedi bod yn weision da ar hyd yr amser. Rydyn ni'n gwybod hefyd bod efengylau eraill ar gael, rai eraill wedi cael eu darganfod yn ogystal â'r 4 efengil sydd yn y Testament Newydd. Efengil Thomas enghraifft, nid Thomas y disgybl yn ôl y rhan fwyaf o arbenigwyr, ond Thomas arall. Gallai'r efengil hon fod wedi ei hysgrifennu mor gynnar â 60 oed Crist. Ac yma cael dywediadau Iesu, nid ei hanes, ond ei ddywediadau.
Yr un yw rhan fwyaf o'r dywediadau hyn a rai sydd yn yr Efengylau, ac mae Thomas yn cynnwys rai damhegion hefyd. Ond yn ôl at rifau am ychydig, gan sôn yn benodol am y rif 2, neu 2, Mae'r syniad o ddau beth arwyddocad, mae'r syniad o ddau beth, mae arwyddocad i ddau beth, weithiau mwy nag un arwyddocad. Meddyliwch am ddau. Yn gyntaf, mae'n un o dau beth, un ac un yw dau beth cyfartal. Yna, mae ail beth yn gallu ategu neu ychwanegu neu gyfannu'r peth cyntaf. Enghraifft, yn Gymraeg byddwn yn dweud yn hwyr neu'n hwyrach. Defnyddio dau beth ac un yn ategu ac yn cyfannu'r un cyntaf. Byddwn ni'n gwneud môr a mynydd o rywbeth. Bydd y naill yn atgyfnerthu'r llall ac yn cyfannu y ddau. Byddwn yn dweud bod y byd a'i wraig yn rywle neu gilydd enghraifft. Yna byddwn yn defnyddio dau beth mwyn cymharu a chyferbynnu. I ddangos cyferbyniad neu wrth-gyferbyniad rhwng dau beth, neu i ddangos dwy ochr wahanol o'r un peth. Mae digon o idiomau i gael yn Gymraeg i ddangos cyferbyniad. Meddyliwch yn Saesneg am y gwahaniaeth rhwng chalk and cheese. Chi'n dangos y gwahaniaeth rhwng defnyddio chalk and cheese. Sylwch yn gyflym hefyd fod gwahaniaeth rhwng y Saesneg a'r Gymraeg o ran trefn yn ddigon aml. Gadewch i ni drosi rhywbeth o'r Saesneg i'r Gymraeg. Meddyliwch am hwn. For good or ill, the right and wrong is in the coming and going. For good or ill, the right and wrong is in the coming and going. A sylwch hefyd bod y pethau positif yn y Saesneg yn dod yn gyntaf. For good or ill, the right and wrong is in the coming and going. Beth am hwn yn y Gymraeg? Yn gam neu'n gymwys, mae'r gau a'r gwir yn y mynd a'r dod. Ac yn y Gymraeg mae'r peth positif yn dod yn ail, yn gam neu'n gymwys, mae'r gau a'r gwir yn y mynd a'r dod. Mae ambell idiom sy'n wahanol o ran enghraifft gwell neu gwaith. Mae'r positif yn dod yn gyntaf. Ond gallwch ddadle mae idiom o'r Saesneg sydd yma. Weithiau bydd yn fater o hyd a goslef y geiriau. Hwyr a bore fy nymuniad, dwedodd gwirosydd yn yr emyn calon lan, hwyr a bore. Ac mae llawer o waith wedi i'w wneud ar yr ymenydd, y brein erbyn hyn, ond yn ôl arbenigwyr ar yr ymenydd, bydd y meddwl yn gweithio naturiol i ddeall pethau'n well drwy gyfrwng pethau megis cyferbyniadau. Wrth ddysgu iaith enghraifft, bydd pobl yn cofio'r gair da mewn iaith newydd yn haws os dysgwch i'r gair drwg iddyn nhw ar yr un pryd. Y da a'r drwg. Mae'r salmydd bron pob adnod, mae dwy ran i bob adnod, a'r ail ran yn atgyfnerthu, yn cyfannu'r rhan cyntaf, mwyn i ni ddeall pethau'n well. O safbwynt cenedlaetholdeb,
Dwedodd yr athronydd Isaiah Berlin fod dau fath o genedlaetholdeb y gallwn ni eu cyferbynnu, contrast, cyferbynnu a'i gilydd. Y math cyntaf, lle bydd pobl yn ymfalchio yn yr hyn ydyn nhw, a hynny heb deimlo casineb tuag at bobl sy'n wahanol iddyn nhw. A'r ail, fath o genedlaetholdeb pan fydd pobl yn ymfalchio yn yr hyn ydyn nhw, gan deimlo casineb a negyddiaeth tuag at bethau eraill a phobl eraill. A mae'n byd ni heddiw yn profi hyn yn amlwg. Sgwn ni pa fath o genedlaetholdeb sy'n perthyn ni bob yr un ohonom ni. Caru yr hyn ydym ac yn caru rhai sy'n wahanol, neu caru yr hyn ydym ac yn casau pethau eraill. Falle bod ni gyd yn euog o'r ail un ar raddfa fach, wrth i ni benderfynu pa ochr y byddwn yn ei chymryd. Pwy rydyn ni'n meddwl fydd yn iawn? Pwy fyddwn yn ei cefnogi? Pwy fydd y rai da a pwy fydd y rai drwg? Ac ar lefel ysgafn iawn pan byddwn ni'n canu As Long As We Beat the English. Caru Cymru ac yn y blaen. A'r stori nesaf, falle bod chi wedi clywed, fi'n siŵr bod chi wedi clywed hwn, pan o'n i ar daith yn Budapest fel fach yn ôl, ethon ni'r synagog, nid i addoli, ond i weld y lle, y synagog fwyaf yn Ewrop. Ac oedd dyn yn mynd â ni rownd ac yn dweud yr hanes, a ddwedodd e'r stori yma. Fi'n siŵr bod chi wedi clywed e. Stori am ddyn wedi dioddef mewn llong ddrylliad ac yn cael ei hun ar ynys bellenig yng nghanol unman. Roedd digon yn y lle iddo fe gael byw yn iawn ar yr ynys. Wedi rai blynyddoedd daeth llong i'w achub. Roedd ei achubwyr yn rhyfeddu ei fod e wedi ymdopi cystel wrth ei hunan. Ac wrth gerdded ar draws yr ynys gyda'r dyn, dyma nhw'n dod ar draws dau adeilad. Roedd y dyn wedi ei hadeiladu gyferbyn ei gilydd. Pan ofynnodd rhywun i'r dyn, beth oedd y ddau adeilad? Ei ateb oedd mai dau gapel oedden nhw. Yr un ar yr ochr yma, dyna'r capel rwy'n mynd iddo, a dyna'r capel rwy ddim yn mynd iddo. Wrth droi yn ôl at y Beibl, rydyn ni'n gyfarwydd ar sôn am ddeuoedd, parau, Cain ac Abel, Esau a Jacob enghraifft, yn cyferbynnu ei gilydd, yn cynrychioli i rai dehonglwyr newidiadau a threfniadaeth byw, a gweddau at fyw, y drwg a'r da ac ati. Ioan Fedyddiwr ar Iesu, y naill yn paratoi ar gyfer y llall, a gallwch feddwl am ddigon o enghreifftiau eraill o barau yn y Beibl. Ond nôl yn ni at y damhegion yn benodol. Mae'r mab yfradlon a'r mab arall. Dyw'r mab yfradlon ddim yn sefyll ar ei ben ei hun, mae par yno. Y morynion call a'r morynion ffôl. Dyna chi rai enghreifftiau o bare yn y damhegion. Defnyddio dau berson neu dau grŵp cyferbyniol mwyn hoelio neges yn y meddwl. A gadewch i ni droi am rai munudau i edrych ar y ddameg olaf roedd wedi ddarllen, y dyn cyfoethog a'r cardotyn. Mae'r cyferbyniad yn amlwg. Y naill ddyn ar ben ei ddigon
a'r llall yn ddyn anghennus, sy'n dod ar ofyn y dyn cyfoethog ac yn cael ei anwybyddu. Ei fod ar garreg ei ddrws ac mewn cyflwr truenus, yn y ddameg, dyw Iesu ddim yn barnu'r dyn cyfoethog am fod yn gyfoethog. Mae'r condemniad a'r farn yn y ddameg ar y dyn cyfoethog am fod yn galon galed, heb ddangos tosturi, ac am fod yn rhy hunan fodlon i weld anghenion y dyn arall oedd ar garreg ei ddrws. Gallai'r dyn cyfoethog yn y ddameg fod yn enghraifft o ddyn a fyddai wedi gweithio'n galed, ar hyd ei oes a fyddai'n ddigon gonest, ond a fyddai'n troi yn ei hawddfyd ei hun. Efallai a fyddai a ffrindiau oedd yn ddigon tebyg iddo fe, ac yn ddigon posib yn troi o fewn y cylch hwnnw yn gyfan gwbl. Doedd e ddim efallai am feddwl am bethau anymunol, megis tlodi ac anffawd. Byddai hynny yn aflonyddu ar ei feddwl a'i fywyd cyffyrddus. Ar y llaw arall, mewn cyferbyniad llwyr, roedd y cardoti'n mewn cyflwr gwael. A un peth a ddwedir weithiau am Gristnogaeth yw ein bod ni'n gweld rhinwedd mewn clodi. Mae'n wir dweud bod clodi yn sicrhau na fydd pobl dlawd yn gallu bod yn euog o rai o wendidau a themtasiynau pobl gyfoethog, am nad oes ganddyn nhw'r modd i wneud hynny yn un peth. Ond cofiwn hefyd i Iesu sôn am gamel yn mynd trwy graen nodwydd, a cofiwn am Iesu'n cymell yn ysgafn y dyn ifanc cyfoethog i werthu ei eiddo a'i roi i'r clodion. Felly mae Iesu yn sôn am beryglon cyfoeth. Ond nid yma unig neges y ddameg hon. Ar ddiwedd ei hoes, mae'r ddau ddyn yn marw, ac fe gawn y cardoti'n mewn gwynfyd yn y nefoedd, a'r dyn cyfoethog yn uffern, a'i dro yntau yw hi i fod yn anghennus. Dyma gyferbyniad eto rhwng y ddau le, sef nefoedd ac uffern, a'r math o bobl fydd yn cyrraedd yno. Beth bynnag yw'ch syniad am ddydd y farn, enghraifft rydyn ni'n gwybod bod y syniad gan rai mathau o Gristnogion wrth ystyried dydd y farn na bydd rhaid i bobl ateb am ddim. Mae pobl wedi wneud iddyn nhw, ond bydd rhaid iddyn nhw ateb am y pethau mae nhw wedi ei gwneud i bobl eraill. Mae'r ddameg hon fwy nag un dehongliad. Yn ôl rai mae Abraham yn cynrychioli Duw, ond credir yn gyffredinol ei bod yn gondemniad ar fwy nag un peth. Ca fi ofyn cwestiwn arall i chi fan hyn. A wnaeth unrhyw ddameg eich ysbrydoli i wneud rhywbeth arbennig erioed? A wnaeth unrhyw ddameg, ar ôl i chi glywed yn y capel o bosib, a wnaeth e ysbrydoli i chi wneud rhywbeth arbennig? Wel, dyma'r ddameg, y dyn cyfoethog a Lazarus, oedd yn fodd i Albert Schweitzer roi ei fywyd i bobl Affrica. Dameg y dyn cyfoethog a Lazarus. Gweinidog Lutheraidd oedd Albert Schweitzer, a mae nifer o emynau gennym sy'n sôn am ras a chybol Duw, ac i ni yr adnod fwyaf o bosib yn y Beibl yw'r adnod glywon ni y bore yma gan un o'r plant. Canis felly y carodd Duw y byd fel y roddodd e fe a unig anedig fab,
fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Cyfieithiad William Morgan, wrth gwrs. Ac mae'r eglwys Lutheraidd ac eglwysi Protestanoedd yn gyffredinol yn credu yng ngras a chybol Duw. Nid gweithredoedd fel y cyfryw. Mae'n debyg bod Schweitzer, yn credu yn ras a chybol Duw, wedi ei ysbrydoli gan y ddameg hon ac yn credu bod rhaid gweithredu yn y byd hwn. Roedd Schweitzer yn ddyn o allu eithriadol iawn. Oedd wedi ennill 4 doethuriaeth, 4 doctorates, wrth iddo fynd ati i chwilio am fywyd o arwyddocad. Felly, y credau mewn gras, credau hefyd bod rhaid I bawb wasanaethu eraill, clod a gogoniant I Dduw. Yn ôl Schweitzer, dyna'r ffordd y bydd person yn canfod ei hunan ac yn dod I ddeall ac I brofi hapusrwydd yn y byd hwn. Un o ddywediadau Schweitzer oedd hyn, nid llwyddiant yw'r allwedd I hapusrwydd. Hapusrwydd yw'r allwedd I lwyddiant. Ac I Albert Schweitzer, Ewrop oedd y dyn cyfoethog ac Affrica oedd y cardotyn. Efallai na chytunwch, ond credai ef bod gwledydd Affrica ar ôl yn ei datblygiad, nid y bobl o'n y wlad yn gyffredinol, a bod helpu'r gwledydd hynny yn holl bwysig yn y mannau lle roedden nhw yn byw. Aeth felly a chodi ysbyty yn Lambarene yng ngwlad Gabon. Mae Gabon yn wlad ddiddorol, ac un ffaith amdani yw ei bod yn wlad lle cafodd rai dynion a fi'n gaethweision ei hail gartrefi. Daeth pobl yn Ewrop a ledled y byd I wybod am Schweitzer drwy ei ddatganiadau organ gwych a recordiadau a wnaeth mwyn codi arian I helpu I gynnal yr ysbyty yn Lambarena. Dros flynyddoedd daeth llawer o bobl enwog a chyfoethog I Lambarene I helpu, a daeth y lle ei hunan yn fyd enwog. Dyma'r ddameg hefyd a fi'n ysbrydoliaeth i'r parchedig Martin Luther King. Pobl wyn yn America oedd y dynion cyfoethog, a dynion di America oedd y cardotyn. Credau'n angerddol ein bod ni I gyd yn blant I Dduw, ac y dylem garu pobl fel brodyr a chwiorydd i'n gilydd, a charu'n cymydog fel ni ein hunain. A cheisio cael gwared ar y rwystre sy'n rhannu pobl, fel bod pawb yn cael chwarae teg a chyfiawnder. I orffen, mae un dehongliad o'r ddameg yn ymwneud yn uniongyrchol ag arian a chyfoeth, ac ag agwedd y Phariseaid yng nghyfnod Iesu tuag at arian a chyfoeth a safle cymdeithasol yn benodol. Mae Iesu yn barnu difaterwch y Phariseaid wrth iddyn nhw fyw iddyn nhw eu hunain a byw yn ragrithiol heb ystyried rhai llai ffodus, ac am fod yn hunan gyfiawn a di-hyd o rhan y rhai llai ffodus. Gellir cyferbynnu hyn ar hyn a wnaeth y Samariad trigarog, a dalodd am leti i'r dyn a gafodd ei anafu, a pherchenog y wynllan hefyd yr un modd a roddodd yr arian roedd ei weithiwr yn ei heiddi iddo yn y pen draw. I gloi, yn y sefyllfa yn bydus sydd yn ein byd ni heddiw, mae deuoliaeth yn bodoli
mewn ffyrdd amlwg a thrwblus iawn. Mwyn creu undod, mae angen gweld ysbryd Duw ar waith, ac efallai dyna'r unig beth a ddaw a phethau'n iawn. Gweddiw yn y daw y dydd, y gwelwn hynny'n digwydd. A'n hemyn ola, 830, 830, o ddew ein creu gan noddfa, rho nawdd i'r gwan a'r tlawd, mwyn dy annwyl Iesu a annwyd i ni'n frawd. Ac yn y blaen, 830. A thangnefedd Duw yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gaidw eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu ein harglwydd, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen.